Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning June shata 2 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Mungmyit Sinli ga Mungji ginwang Manje mare kaw, June shata praw 1 ya shani, 10:00 AM aten hta, KIO ginjaw komiti salang ni, KIO magam gun ni hte hpyen yen tsin yam hkrum nga ai mung shawa ni a matu, laksa akyu hpyi hpawng lamang galaw la lu sai lam na chye lu ai. Mungji ginwang ningtau up hkang du salang kaba Maraw Brang Mai kaw nna, KIO gaw ninggawn mung masa lam yan hte maren, Wunpawng amyu sha mung shawa yawng hpe woi awn nga ai re majaw, kamhpa nga na lam, mungdan hpe woi awn nga ai ningbaw ningla kanu kawa ni hpe kamhpa nga nna madat mara hkan nang hkan sa let, kahkying gumdin nga ga nga na hpawng lamang hta tsun ai re. Lamang hta bang hpik htoi san yang, Mungji Tamunye ginra makawp hpyen hpung ni, nawku hpung woi sara ni, mungchying mung shawa ni yawng marai 100 jan sa du hpung chyawm, akyu hpyi lamang galaw la lu sai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai. Sinna Dingna ginwang ginjaw, Ga Hkyeng Bum ginwang, Ga Hkyeng Bum ginwang daw, Man Aw Ninghtawng Myu Kawng mare kaw June shata 2 ya jahpawt, 12 minit 10 AM aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, asak 8 ning ma langai asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw mare tsi jaw gawk shawng kaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, shadang hte u wai yan asak si sum nna, tsi jaw gawk kata si si hkam la nga ai machyi masha nkau mung, hkra hkala ai lam nga ai re hpe, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw gasat gala majan hta sum machyi ai lam law wa ai ten, mung shawa ni nga ai mare kata de sanat lanat kaba gap bang ai lam, nbungli bawm wa jahkrat ai lam ni galaw nga ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.